A miẹn ọkhe ni ziengbe imu kene ga, a gha rhunmwuda Osa mẹ gha ghi dike gbọdẹ. Iyan mwẹ gha ga hi ke rua re o, rhunmwuda Osa mwẹ gha sẹ ẹre. Osa sẹ ẹre o. E baba sẹ ẹre. Osa sẹ ẹre. E baba sẹ ẹre. Rhunmwuda a miẹn ọkhe ni ziengbe imu kene ga, a gha rhunmwuda Osa mẹ gha ghi dike gbọdẹ. Iyan mwẹ gha ga hi ke rua re o, rhunmwuda Osa mwẹ gha sẹ ẹre. A miẹn odẹ ne ghi ma o, odẹ Osa ma sẹ, Osa mwẹ ẹmwata, Osa mwẹ odẹ, Osa mwẹ ẹdẹ mẹ nẹ, eghian ghi sẹtin miẹn mwẹ re, a ya gha ya mẹ o, a miẹn ghi miẹn mwẹ re, ebe ghirigiri na o, vbe ude mwẹ da nọ gba khian, kherhe kherhe a sẹ owẹ, a na die vbe na gbọn o, owa ọkpọkpa nọ o, ọnọna ghe na zẹ vbe okẹdin. Isiẹngbe nọ ye, ẹsẹsẹ bo iye, kevbe yo wiẹ wu, ota rẹn vbọle, Jesu lobie. Mọyẹ, mọ vbe tie ruẹ. Mọyẹ. Mọyẹ mwẹ. Mọyẹ mwẹ, mẹ wẹ ma vbe uwẹ te vbe guan kẹ mwẹ na nẹ. Rhunmwuda ẹmwẹ ọmọ, ọ i wẹ werriegbe do a viẹ na. Mọyẹ mwẹ. Ọ ma sẹ ne a ya viẹ. Ọ ma sẹ ne a ya viẹ, ọ ma sẹ ne a ya viẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ. Mọyẹ mwẹ, wẹ ne khama wẹ. Vbene ebibi sẹ ọe, ẹdẹ ọ must come. Amẹ zoro, vbene amẹ rọ sẹ, ọ ye ka. Ọ na ghi ka o. Ọ ka. Ẹ ghi ka o. Ọni sẹ na, la ọni sẹ, ọni sẹ la. Baba fini ana, o ne ya via. Ọmọ yẹ mwẹ. Mẹ vbe gua ye nọ mọ, eh? Ekhue i vbe mu imẹ. I ye te yan wẹ ya ke yan gie rẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ. Khama wẹ. Emwi ne ebibi sẹ ọe, ẹdẹ ye egbe. A miẹn emwi ne ẹ mwẹ fo mwẹ. Obọ kpẹrẹ wẹ na. I wa vbe ya ni ma ya gba ọmọ de ya mẹ bọ wo wa. Nọ vbe fo vbe fo, nọ vbe ya vbe a vbe yu. Vbe yu, vbe yu, vbe yu. Mo yẹ. Mo kha nu wa. Na ọni sẹ. O ni mẹ te ban. I na deghẹ yo sa wo de. Deke vbe iye wẹ ma de. Iran gha gie wọn gie agbọn. Iran gha ni emwi u ma biẹ. Osanobua, eni ghẹ wa tola ghia. Eni ghẹ tola ghia, eni ghẹ tola. Wa fi yan na e. La ọni sẹ. E baba sẹ e. Osa sẹ e. E baba sẹ e. Rhunmwuda a miẹn ọkhe ni ziengbe imu kene ga, a gha rhunmwuda Osa mẹ gha ghi dike gbọdẹ. Iyan mwẹ gha ga hi ke rua re o, rhunmwuda Osa mẹ gha sẹ e. Ọdẹ, ọdẹ, ọdẹ. Wẹ miẹn na yi. Wa rrọọ yi. Vbe gha rrọọ evba. Wa rhie mẹ vbọ. Wọkọ. Ena, a do ena yi. A do kọlọ ru mwẹ yi. Unu bi nọ dẹ na wa zẹ kpẹbẹ do kọlọ, a do kọlọ ru mwẹ mwa yi. Unu wa bi kuẹkuẹkuẹkuẹ, ẹ o. Emọ ni rre ẹvbo na, iko iko na ju uwa wan. Ah, egbe ghe okhuwa o. Ima ko na ju uwa wan o. Ima ko na ju uwa wan. Ao, Okpia ne ọ wa ta, okhuo ne ọ wa ta, ọ nọ do kọlọ unu na. Unu na, te ọ zẹ otọ ju uwa egbe, ọ zẹ otọ ju uwa egbe, wa jọ wa khẹ mwẹ, wa ma wẹ ne uwa gbe kan, wa ma wẹ ru mwẹ, I je gu ọmwa ku vbe ẹvbo na, I je gu ọmwa ku, ne ọ de ti kọ ju uwa unu, ne ọ de ti kọ ju uwa unu, wa mudia khẹ mwẹ. Osasẹ, e baba sẹ, rhunmwuda a miẹn ọkhe ni ziengbe imu ke ne gha kha, rhunmwuda Osa mẹ kha ghi dike gba dẹ, iran mwẹ gha ga ike rhunmwuda e o, na Osa mẹ gha sẹ. Ẹ vbe ya fan, ne ọ go fan o. Baba, ọ khian zẹ kpẹ o. Wa ye ẹse. Hello, peoples. Ah, wẹ da ke church dẹ na? Wa da ke church rre na. Ene pastor sa the church. Wẹ ma rrie church vbe na, wa do nọ ọta. Ọ mẹ kene wa rrie, ọ si ẹ, ọ si ẹ dede. I to ghe nẹ. Just dey talk like. Ya, I to ghe, ya oghe, ọ mẹ kene gha rrie, ọ si ẹ na. Ọjọ. Wa ma emwi ne uwẹ ru, Osanobua rrie nu. Wẹ je church. Iyẹn. Ah, iyẹn nọ, ọni ọ sẹ, ọni ọ sẹ, kugba kẹghẹ mẹ wa ya rrie church. Uda wẹ ọ mẹ kene wa rrie, ọ wa sẹ mẹ na ti ra je church na. Wẹ ka rẹn na, ẹ mọ ka. Pastor ke sẹ church, mọ ka sẹ church. Je church. Wa gberra church bẹghe wẹ. Wa gberra fia. Ẹ rriọ, igho mẹ kene wa rhulẹ rrie, ọ si ẹ. Gẹgẹ pose. Ghe ọfọ wa sẹ kua vbe gbe. Ẹ wọ rhie arhikua ne u ya ku ẹmwẹ. Ne I ya gbe nọ, ne I ya gbe. Ne uwa ya gbe, mẹ wa rẹn na. Wọ ma kẹkẹ ne uwẹ tama mẹ wẹ ne uwa ya gbe. I wa rẹn wọ wa, evbe church ni wọ gbe sẹ. Abọ, abọ, abọ. Ẹ wa nọ, mẹ wa wẹ wa kaka, wẹ worry. Ya rrie owa, ya rrie owa. Ne u ya khu ẹre, ne u miẹn eke na rẹn wẹ. Wọn. Ya rrie paracetamol. Okay. Bye bye yo. A je church o. I gha rre. Gẹna la church. Ya rre. Wa lafia. Wa kpa. Bye bye yo. Just like that. Wa ma na je church, Osanobua ye rẹ gie owa na yi yọ. Osasẹ o, e baba sẹ e. Osasẹ e, e baba sẹ e. Rhunmwuda a miẹn ọkhe ni ziengbe imu ke ne gha kha, rhunmwuda Osa mẹ kha ghi dike gba dẹ, iran mwẹ gha ga ike rhunmwuda e o, rhunmwuda Osa mẹ gha sẹ e. Ee, ọse mwẹ o. Ọse mwẹ, ọse mwẹ. Vbe emwi ya ye na? Ọ ye ẹse. Emọ vbe vbo vba? Iran ma, iran ya rre Osanobua ru. Wẹ mi mose. Ya khian wẹ. Wa ọdafẹn vbe vbo? Ọ rre owa. Ma, u iran do, wa i rrie na? Ẹ, ya zẹgẹ de mwẹ dian. Okay. Do iso wa u iran do. Yọ, kọ. Yọ, kọ. Ako, ọ ma yọ. Osanobua. Ọmwa ne imẹ wa la owa ọdọ khẹ, ẹ ọ wa biẹ na. Wa ghe ẹbọ kpogieva ọmwa na. Heo, baba. Ẹ ukpọkpa, ẹ ukpeva, ẹ ukpera, ne I ya ka la owa ọdọ khẹ ọre. I ma he biẹ, I ma he họ. Heo, baba, dede ne uwa vbe wọghọ mwẹ na. Ẹmwẹ ghi ma o, Odosa ma sẹ, Osa mọ ẹmwata, Osa mọ odẹ, Osa mọ ẹdẹmẹnẹ, eghian ghi sẹtin miẹn mwẹ re, a ya gha ya mẹ o, a miẹn ghi miẹn mwẹ re. Ebe ghirigiri nọ o, ude mwẹ da nọ gba khian. Kherhe kherhe a sẹ owẹ, nana de vbe na gbọn o, ọkpọkpa nọ o, ọnọna ghe na. Kọ, bu aye. Aye sẹ. Akọ. Vbọzẹ wa ma na rrie church vbe na? Rọba, mama rere wẹ emwi fo owa, ma na, ikpo, ma ke do wẹ emwi ya fo owa. Ọ sẹ mama na rre, mẹ wẹ ẹghẹ ma ya rre wẹ emwi fo ni, iran zobọ nẹ vbe church. Vbene uwẹ na rẹn ghe church rrọọ vbe na, ọ khẹke ne uwẹ ka ghẹ gogo ni. So that emwi ne u khian ru, u rere wẹ a te miẹn wẹ ẹghẹ church sẹ. Iriọ nọ, iriọ wẹ. Awowo, Pastor, mummy wa la wa gui. Ẹ te ima gui, ẹ te ima gu uwa gui. Ne uwa ye na, wa ma ho. Ibiẹka wa ye khin, wa i mwẹ ọmọ ne uwa koko, wa i mwẹ ọdọ ne uwa gba aro ghe. Ẹghẹ na khẹke ne uwa na sikẹ Osanobua sẹ. Fuẹko. Ne uwẹ yọ na, ọ ma kherhe egbe. Ọ wa ye te ebe. U zẹdẹ a vbe a ye ne ọ vbe gberra igbọn wẹ na kherhe. Kọ. Osanobua, irẹn ọ ye emwi. Rhunmwuda wẹ, emwi ne uwa ru ni rre evba ni ban, wa ma rẹn wẹ ẹghẹ na ne uwa ma ya rrie church vbe na na yẹn, de evba ni, e bless uwa ladian. Vbene uwẹ ma rrie church na ban, Osanobua na i rrie church. U ma deghẹ ọ gberra ruẹ. E bless ni, ẹ khian do rhie guẹ vbe owa. Obọ ma vbe. Ẹ ta. Ẹ i sunu ẹdẹ ọvbehe, akhuẹ ma rherhe rre. La wa ru emwi ye ẹghẹ. Iran ọdade. Wa tae na, wa gie a ye rriọ. Wa gie a ye vberriọ o. Wa kọ. Bye bye. Bye bye. Osa sẹ, e Baba sẹ, e. Rhunmwuda a miẹn ọkhẹ ni ziengbe yi mu kene gba, a gha rhunmwuda Osa mẹ gha ghi dede gba ye, rhunmwuda mẹ gha ga yi. I na vbe khuẹn emwi na, I na vbe khuẹn emwi. U vbe fo owa na, ọ ma vbe la owa. Wẹ kere u na la owa. Ọvbokhan mwẹ, vbọ ne I khama wẹ? A gbe ẹzẹ gbe ẹzẹ ne ẹghẹ duna. Ọ duna, lahọ, ya la owa. Eo, wẹ ma rre evba ba vbe dọtọ tae wẹ egbe wẹ ma. Ẹko wẹ ma. Emwa ọkpa ẹsin da ẹko wẹ ma, erha egbe mẹ vbe ma. Dọtọ ke ta egbe mẹ, egbe mẹ ma, ọmọ ma rre. Wẹ ni wẹ, ẹre ka wa dọla kia. Ẹre ka wa dọla kia. Ya do a viẹ nian na, ẹko mẹ rhiẹnrhiẹn, ẹko mẹ rre wa viẹ nian na. Eo, baba. Ovbi ẹre na viẹ, ovbi ẹre wa gbe. Ẹko mẹ, ẹko mẹ gba, baba rre, ovbi ẹre wa gbe, ovbi ẹre wa gbe. Lawọ, ibẹ a ye na. Ibẹ a ye na. Emwi ne iran ma. Wẹ, emwi ne iran ye vbe ẹvbo na. Iran do ẹvbo na, vbe suẹn gie ima wẹ, ya ghi iran vbe, emwa ni ma biẹ iran vbe, ya lahọ, lahọ, lahọ. Lahọ, Ọnise. Five star. Abokhian o. Bọwa. Five star. Oyo, ewo, egbe. You know when you don't work, five star. Oye. Five star. Wẹ gua tuọ wa. Five star. Koyo. Five star. Oye se. Five star. Oh, egbe vbe vbo? Sister, wẹ vbe khin na? Vbe suẹn. Ya la godu wẹ ra. Mẹ ne ọ tie wẹ ne ọ die mẹ biẹ mẹ rọ. Sister, erriọ na, I gha viẹ, wẹ a gha viẹ erriọ na, ọ yi mẹ vbe viẹ. Erriọ. Mẹ ma gha wu yẹn, wa biẹ. Eni mẹ a wa do na kẹmẹ kẹmẹ mẹ la. A gha ma mwẹ, emwi rhọkpa ru mwẹ, emwi rhọkpa ru mwẹ, iran kẹdẹ gha dee. Eni a wa do na kẹ, eni a wa do na kẹ. Osa ne ọ ghi wo ghi miẹn vbe wo ghu wẹ. Erriọ. Imẹ mwẹ emwi ne I wa guan o. Imẹ mwẹ emwi ne I wa ma o. Ivie. Wẹ ma vbe gualọ kevbe Joa. Vbe a gha la ni mẹ la. Ọ ma, ọdafẹn wẹ ghẹ rre, u gu ẹguan na gualọ de a khian. Uda mẹ wẹ egbe ima ye, mẹ ma gan mu niẹn, wa ghẹ gbe iran, ọ kue ye, u ma rẹn nian. Egbe wo mwẹ o, egbe wo mwẹ. Yes, sister. Imẹ vbe a ghi ma gbọn mwẹ o. Ivie. Imẹ vbe a ghi ma gbọn mwẹ. Ya gha viẹ mwẹ na, ọ do ya mwẹ a viẹ, gie la owa. Gie la owa. Vbe ọ mẹ yi na yi? Ne uwẹ ya sẹ emwa na isẹ ọsin, umẹ, umẹ wẹ ne uwa mẹ. Vbe ọ khin? Wa zua. Wa zua o. I don't know that you are too stupid. You are too stupid. Are you not a reasonable somebody? Eh? When we work Barcelona, you are not reasonable. Eh? Ẹ wẹ ma fi moto lẹga vbe ẹvbo na. Ma na make ẹre. Won't you make it? Won't we make it? Won't make it? Ma eva ma make ẹre. Eh? Okay na, wẹ ghẹ vbe ẹdẹrriọ na nia, I ma na fi aro di rre, aro di ẹkan, aro di ẹkan, aro di ẹkan, ma mwẹ tortoise car. Ewu ma kpa ne ọ wa rre Germany, ne ọ ke invite mwẹ, ne ọ ke tama mwẹ ya di moto mẹ, ya di moto mẹ, ya di moto mẹ. Ọ ma ye dẹ mẹ. Emwi ọkpa ne ọ wa sẹ uwẹ nia, ma make ẹre, ma make ẹre, ma make ẹre. When will you make it? Bọe, obọ wẹ na, wa ya khuan igho na ya di moto, ẹguẹ fi. Vbene owa na je ne ima do tota yi na, ẹ ma bọ ẹsẹ vberrian. Are we not the one that build it rich like this? Obo ya la. Hey, wata, papa. Ee, vbọ ye na? Mu mwẹ dede. Ọna mẹ gha tama wẹ. Ọna mẹ gha, ọna mẹ gha tama. E jo yo bọ wẹ zufun yọ mwẹ gbe. Pastor mẹ do bẹghe nẹ. Or even church member. Wa khama wẹ yẹn ma ni pass iran do mu yẹn mwa, ni pass iran do mu yẹn mwa. De fi ere nọ hin yan, ọ te kẹkẹ ne ọ tọ ni emwi. De vbene ọ de na nia, ọ mu ovbi ohan kpa lele egbe, ovbi ohan okhuo kpa lele egbe, ọ mu mẹ. Vbene ọ ta ye na pastor wa ọ preach de na na, irẹn wẹ kọna kọna la ọ gha preach de. Ọ miẹn ọmwẹ with a, ọ miẹn ọni with a boy. Ọ miẹn mẹ, ọ miẹn uwẹ with a boy. Ubẹghe wan wan. Yes. Ẹgi ghẹ vberriọ wẹ egbe ọre te ọ do a ru emwi ne ọ ma khẹke. Ọ ghẹ wẹ egbe ọre ọ preach ma ima. Te dọkpa preach ma mẹ, te ọ na preach ma wẹ. Ẹ ma ta nọ. Ẹ worry, ya di vbe dọ, ya rhie ọse mwẹ ọkpa rre. Ẹmwẹ ne uwa unu, ẹmwẹ ne unu ta, ẹ wa ta na. A kpọnmwẹ Osanobua wa ko tobọ wa tama nẹ, do ẹmwẹ ne ọ ta, ẹmwẹ ne ọ ta. You see the Serious, wọ vbe lele egbe rre. Yes. Ọ ghi ne uwẹ khama wẹ, e pastor wẹ, ọ do vba wẹ mwa. E pastor wẹ vbe likiki na. Atama. A wẹ mi, eba wẹ gun, wọ guan vbe na senior person, yan guan vbe na junior person. Ọnise, Ọnise. Ọ sunu. Ẹ do fi obọ yọ aro. Emwi wa de yọ. Ẹ wa ta. Agun ẹ o. Uwe. I wa bọla wẹ gba. Ija, sẹ mẹ, ogie emwi na rre na, mẹ ka wẹ ra, mẹ ka wẹ ra, mẹ ka wẹ ra, mẹ ka wẹ ra. What's that? Yeah, yeah, what's Mẹ ka wẹ ra. Iye wẹ ma dee. Wẹ fe vbe otuẹ. Osanobua. Yọn. Vbe ọta na vbe ta si. Te egbe na ya wọ ọmwa. A ma rre nẹ. Okhuo ne imẹ ghe okhuo ne ọmwa ne ima biẹ vbe ẹvbo na. Ẹ okhuo ọkpa, ọ wa ma vbe rre egbe emwa na. Nene okhuo, ọ vbe rhie ọvbokhan o. Iye ọ ka wa zẹ nene ọbo. Emwa ne ima biẹ ya vbe ẹvbo na, vbe ikhuo ya ne ima biẹ, iye ọ wu ukhunmwu ne iran. Iye vbe fia nẹ, ọ i wu nẹ, ọ la vbe mu nẹ nene ovbi ẹre na, ne okhuo na, ne I gha khama wẹ ghẹ ma yo. Nene ovbi ẹre na, ọ wu ukhunmwu ne ikhuo ya fẹfẹ ne ima biẹ vbe ẹvbo na. And ikhuo ọghe ọ wa winna, rhunmwuda ikhuo ya mẹ de ghe ọ winna na, I ya biẹlẹ ni. Mẹ vbe sẹ emwa vbe ẹdẹrriọ ni nian. I na sẹ emwa, I na tie ọtẹn mwẹ, I na wẹ, dekẹ na ghẹ yo a wẹ ke, ọ wẹ, vbene uwa vbe ta na, erriọ uwa vbe ta. I na wẹ ma, I na wẹ u gha rre, te uwa va gba zẹ vbe iyo ne uwa bu ẹdẹ, ne uwa miẹn na do tie mẹ ne imẹ lele uwa. Rhunmwuda mẹ ma gan vbe uniẹn, mẹ ma gan vbe uniẹn, mẹ ma vbene ọna ya suẹn. Egbe wọ mwẹ. Te egbe na ya wọ ọmwa. Egbe wọ mwẹ. A ma rre nẹ. A rre nẹ, I vbe mwẹ a wẹ. Egbe wọ mwẹ. Osase, e baba ose, e. Rhunmwuda miẹn khe ne iziengbe i mu khe ne ga, a gha rhunmwuda sa mẹ gha ghi dike gbọdẹ, ina mwẹ gha ga ike rua re. Iye, Ẹdo wẹ, oya fẹ, a ma gie, ọ gha su ọgbọ wan. Ọvbokhan mwẹ na, a miẹn ọ mu si ẹe, I na wa mu si sẹ na. Ne I ya rhie. Unu ukpo ne ọ hin imẹ ku imẹ mẹ ne I ye te yerre. Sokpan ọkpa nọ, ọ ma rhan, ọ ma biẹ. Iye na tie miscarriage. A wẹ, okay, mistake ne ọ vbe mu ẹko kherhe nẹ, a vbe mu ẹko, gbọ vbe okay, ke ọkpa, okay, eva, wẹ ọ vbe miscarriage, ẹ vbe rrọọ. Agbọn ghi gie ima. Ọ te na do ya dee. Come. Sister Etuọ. Ẹko wẹ tọ wẹ a? Mobọ mwẹ. Ọ sia. Vbene ọ kẹkẹ ne ọ vbe rre. Ọ da ma mẹ a? Ọ giagia wẹ. Ọ vbe giagia. Ọmọ na, wẹ ghẹ ẹre ne u vbe rre. Ekhue i wu mu mwẹ. Ọ ma gu mwẹ hian wẹ, hian, hian, hian. Ọ nọ vbe mita, mita, ọ ma gbọnnọ, ọ ma miẹn owẹ, a hian la. Nọ zuọ ni. Enosa. Ọ na khama vbe dọlọ wẹ, ekhue mu mwẹ, ọ ma gbe. Oya ma so ni. Enọ ma vbe ma ni. Ozigbe, ima wa biẹ sota. Mẹ ma kan ru niẹn. Vbene uwẹ ye na na, mẹ ghe ọtuẹn ne okhuo, vbene uwẹ ye na na, wẹ biẹ nẹ. Ọ mẹ fẹ hẹ wẹ nẹ. A i vbe kan wẹ ghe ọ vbe bugbe. Bugbe. Iran gie udun. Ọ biẹ. Kọye. Ọ khian wa ma, ya ghẹ gbele egbe ma. Wa wọ di vbe wẹ, ọ ma gberra ẹre, ọ ma. Emwi kare na, te emwi a wẹ o kevbe gberra ẹre, ẹre rrọọ. Ọ ma, na ẹse mwẹ ta gbe, ghẹ, u gualọ igho rre, ne iran ru ukun. Ọtẹn ni igho nọ. Di vbene 10,000 ye. 10,000, 10,000. Kalọ mwẹ rrọọ. Iye, ẹ wẹ te ima wa mu egbe rre vberriọ. 3,000 na hin. Lahọ, wẹ fi, u dọ ni ye nẹ. Ya dẹgbe do werriẹ balance. Nene ukhu wa iwẹ nẹ, ya dẹgbe balance rre. Wẹ fi. Wẹ sẹ ye. Ọ ma do kha vberriọ. Emwi ne ọ rre evba, ẹ na kẹ. Okay, ao, ne odẹ gele gha re kẹ. Ne odẹ gha re kẹ, ne odẹ. Okay, wa de vbe ya khuẹ. Wa gha dee, wa mu ọgọ ne ọ khua va rre. Ọgọ? Nọ, kabọ wa kpọlọ. Ija vbe nọ nia. Emwi ọ ma kha na, ọgọ ne ọ khua mu, enọ kha ya disẹ. Eva. Ma disẹ rre. Eva. Eva, okay. Eva wa viọ rre. Wẹ wa kpa ba nian, ne a ye ẹki ne iran rẹn emwi eso. Ya vbe ke evba kpa, ya vbe la vbe oha na. Ne I vbe rhie ebe eso. Wẹ sẹ ye. Rhunmwuda, mẹ ọ i ye emọ ya, ne ọ rhie ukhunmwu ne ọmwa. A i sẹ emwa na ye oghọghọ kpa, a do ta ẹmwẹ ukhunmwu na na guan kan na. I wa rhie ẹvbo ukhu vbe obọ iye mwẹ. Iye mwẹ wa ma mwẹ vbene a i miẹn okhuo ọkpa ne ọ sẹ emwa, ne ọ ma ye oghọghọ ya kpa, ẹ i rrọọ. Wẹ sẹ ye. Wẹ tuẹ, ọ ma kha na. Wẹ sẹ ye. Wẹ sẹ ye. Iran wẹ gua ya wẹ ọdọ wa. Wẹ sẹ ye. Wa kọ. Arẹvbai. Sweetheart. Sweetheart. Wẹ gha rre na rrie church, ah. Wa ni ikhuo na te ne wa mu egbe fua vbiẹ. Is it on? Daddy, mẹ te wa si church lẹse. Mama, ekpa, lare, lare, lare. Ẹ ji to la wo wo, ọvbokhan mwẹ ye mu egbe vbe owa, wa wa tota họ ẹre, mẹ gẹgẹ vbe yan vbe church. Kọ. Sweetheart, la ẹ ji to rre ma na o, wa wẹ koko gba dee. Gẹgẹ o. Itohan. Come on. Come. Come on. Come on. Iran wa. Gba wẹ, gba. Egbe nọ ye, ẹsẹsẹ ko iye, evba yo wiẹ wu, ota rẹn bọle, Jesu n'ogie, wẹ sẹ egbe na o, Osasẹ o, e Baba sẹ. Wa winna vbe owa, pastor wa preach, wa vbiẹ. Mẹ ne u winna, u do kpo vbiẹ. Pastor a preach, wa vbiẹ. Wa ya na ta vbe Bible. Esusu kede. Wa wẹ mẹ ne pastor gha ta. Uwẹ je na ghe ke nu a ya dia. Kọ, ọ ghi ye ẹbu ghe. Ọdafẹn wẹ o, iran vbe owa. Kọ, egbe avbe ye. Ọ ye vbe ye vbene ọ ye, vbene a gba ghe, a ghe ye. Ẹmwata. Ọni sẹ mwẹ Zingbe. Zingbe, iye ọmọ ya. Ukhunmwu mwẹ te ọ wa fian. Okhuo ne ọ rhirhi tota ne ọ i kpunmwi a dee nẹ, ọ gborho ekpa. Uwa khian rre sẹ, imẹ wa da vbe giẹn ukhunmwu fo na, rhunmwuda wẹ ye emwi nọ. Gbe, de ne I la owa ni zẹ kherhe gue. Na ni zẹ ne iran mu nọ, na zẹ wọn nọ, a zẹ yu nọ. Ide. Ọmọ. Miẹn vbe kpọnmwẹ, ke imẹ kiki owa mwẹ o, ekpọnmwẹ ma rrie rre, I gha sunu ka gbe mwẹ ya o, ẹ ghi sẹ mwẹ ya kpọnmwẹ, la baba o, miẹn vbe kpọnmwẹ, uwẹ sẹ uwẹ sẹ, uwẹ sẹ uwẹ sẹ, miẹn vbe kpọnmwẹ, ekpọnmwẹ nọ o baba, ẹ i mẹ rrie rre. Osa sẹ o, e baba sẹ e. Osa sẹ e, e baba sẹ e. Rhunmwuda a miẹn okhuo ni ziengbe imu khe ne gba, a gha rhunmwuda Osa mẹ gha ghi dike gba dẹ, iyan mwẹ gha ga hi ke rua e o. Ẹgui o, lahọ. Ọ mwẹ te vbe eso ne a tama wẹ, ọ mwẹ eso ne a tama wẹ. Wa ta nu ta, ta. Ọ mwẹ eso ne bẹghe vbe egbe ne ọ ma keke, ẹghẹ ne ọ kpẹre nẹ, na te emwi ne ọ ma keke ne uwẹ ta, ọ lọghọ wẹ na. Ẹ o, lare udu ọgbua. Iran gie ma wẹ na, de ẹmwẹ ne ọ ma keke ne u ta ne u ta yi. Ọ wẹ ta ẹmwẹ ne ọ keke ne uwẹ ta, u na bu sua vberriọ na. Ah, ne u bọ ọmwa agbọn. Irẹn emwi ne I ta. Osanobua, Osanobua, Osanobua. Ọna i vbe tọ miẹn baba. Ẹ o, vbe ọ lọghọ uwẹ yi? Vbe ọ lọghọ uwẹ ne ọ bu sua na? Ẹ o, lare o, Osanobua ma i vbe viọ ọmwa i gie emwi ima, ọ na wu wẹ. Ẹ o khian i gie emwi ima ne ọ do khama imẹ. Ah, ne u khuan zagha vbe agbọn. Ọ ma jiẹ. Mi? Mẹ nọ yin. Wẹ mẹ dia. Wẹ gbe mwẹ, mẹ ra wẹ dẹ. Have I told you before? Vbe ọ lọghọ nana na? Mẹ mẹ dẹ o. Wa mu obọ gbe mwẹ. Ọ ma jiẹ, wẹ vbe ọmwa na ru na rẹn. Wẹ vbe ọmwa na ru na rẹn. Ọ ma jiẹ, vbe a khian ya wẹ ru? U rẹn inu ru mẹ a? Irẹn emwi ne I ta, irẹn emwi ne I ta. Wa bọ wan ovbi odo. Du wẹ vbe emwi ne uwẹ yu ne uwẹ ta, u na sua vberriọ nana. Ma. Ọ lọghọ sua na ma ma na. Sẹ mwẹ gbe mwẹ. Ẹsẹ wẹ ọ gbuẹ. Ẹsẹ wẹ ọ gbuẹ. Ẹsẹ wẹ ọ gbuẹ, ne u gba nọ rria agbọn sẹ, ẹsẹ wẹ ọ gbuẹ. Ọ ma jiẹ. Kpukpu, kpukpu. U wa gu nian, wa lovbiẹ evba ne u gu. Ọ ma jiẹ, izẹ ko zẹ ke guẹ wa. Sẹ mwẹ gbe mwẹ. Ẹ tu ka mwẹ use mẹ. Sẹ mwẹ gbe mwẹ o. Ọ ma jiẹ. Hi, Osanobua. Erha emwi ne u na khian wa lo mwẹ. Ke ọ zuọ kọ mwẹ mwẹ ke ya, ya ghi wa gu mwẹ guan vbene iran rhirhi miẹn Osanobua. Osa sẹ o, e baba sẹ e. Osa sẹ e, e baba sẹ e. Rhunmwuda a miẹn okhuo ni ziengbe imu khe ne gba, a gha rhunmwuda Osa mẹ gha ghi dike gba dẹ, iyan mwẹ gha ga hi ke rua e o. Wa vbe ye ẹre mwẹ. Vbene ọ yọ, erriọ ye ye ye. Iye, ọta ne uwa nọ ni, egbe ẹre ẹdẹ ye ẹse ye. I ma rre do miẹn ruẹ. Wẹ ghe ma kpẹgbe, ma ka vbe sẹ emwa. Usọlọ ma kpẹgbe, ma do miẹn ruẹ. U na wo ukhunmwu ne ima. Ẹ tu ma te ya o. Te wa ya. Sokpan ọkpa nọ ye, vbene ọ i wo sẹ, te ọ ye rria. Ohan mwẹ ọ ma rran do fi ẹdẹ nẹ na. Ọ ma dẹgbe bu ya dee. Ma miẹn emwi ne I ye ye, imẹ ghi dọn. Eh? Uwa ukhunmwu na, okay, sẹ ukhunmwu nẹ na, iran wa ma dẹgbe kan egbe ẹko khian rre. Ma wo ohan ma jogbo, ma jogbo, wa ma ye, uwa ma wa ru owa. Ovbi avan, afọn, ma wa rrọọ. Imẹ ghi dọn na. Ma ya winna vbe owa, vbene I winna sẹ, ọ ma ye vbe la ọre. Result. Ọ sẹ mẹ na bun ya dee wẹ emwi ọkpa ẹrọ. Mẹ nian i rrie. Vbene imẹ wẹ ne uwẹ ya rrie orriọ, vbene I wẹ ne u ya wọn, wọn. Ọnise, Ọnise, Ọnise. Ọnise, wẹ na wa kpa wọn di rhunmwuda mẹ tọ wa fian. Ọnise, Ọnise, ive. Ọnise. Tọ fian. Rhunmwuda ukhunmwu ni rhie ne ọmọ na, na na do a tie mwẹ iye ọmọ ya na. Obọ iye mwẹ na wa rhie ọvbokhuo. Ghe, wa khian ladian. A khian ladian. Wa khian ladian. A i miẹn okpia ne ọ rhie ọvbokhan rrie emwa, okhuo ne ọ rhie emwa ne ẹgborue. Deghẹ obọ nọ, yo. Dọghe Osa mwẹ, I wa yo. Emwi iran rhirhi ghi miẹn vbọ, ne iran tama uwa. Emwi ne u ta, u ma to vbe, ẹmwata, ọni sẹ ẹre ye, la ọkhan ẹre ye, ẹmwata ọ ta ye. Rhunmwuda, ima vbe okhan vbe ke bu vbe a dee. Okhuo ni ghẹ ye Osadeba mwẹ. Wẹ ghe ọ ma rre ne ọmọ biẹ, wẹ ukhunmwu na miẹn ghe ọ gha do biẹ, ọ ya mwẹ bu vbe a dee. Sokpan ọkpa nọ, u ghi miẹn la ẹlugha ẹre na. Ikẹmwẹ na i yo. U sẹ ọkpa vbe gberra mama ye Ẹdo. Ma sẹ Ẹdo, ma rre hospital. A wẹ check up. Ọni sẹ, ọni sẹ la ọ. E doctor wẹ egbe rran, rhọkpa ẹre. Mẹ tobọ mẹ egbe vbe rran mẹ. Mẹ ke na ya ke dee. Mama, unu ta ẹna, vbene I vbe tama uwa ba, wa khian ladian. Wan. Ẹ church na ẹ. De church wa gua yo. Dọghe ọnrẹn nọ o. Wa vbe yo. Wan, dọghe ọbo wa yo. Tama mwẹ rọ ye. Wẹ sẹ. Ọmọ ẹja hian. A ma rre nẹ. Ọ. Wẹ na wẹ ọ gha bọ. Edi, ọ ma keke ne uwẹ bẹghe wẹ emwi rrọọ ne ọ rre eke ne ọ gbe kẹghe wẹ ke ọ ye.